Naliyeza lentlungu makwedini. Guys, akho nto ndizayingenela kakhulu man today. Qha lo myalezo ngase uye straight uyofika phaa kuMr Khoza. I-technical team ye-Orlando Pirates, it's bullying. Zibhuli i-technical team ye-Orlando Pirates. Besibukele apha i-Orlando Pirates iphatha amaqanda emabaleni, iphatha izinto ezimdaka, izigcawu, amanzi amdaka, imichamo, everything. I-Pirates emabaleni. Akho mntu wake wa-atheka Pirates, and ibiyenza loo nto ibala lonke i-Orlando Pirates. Amaqanda every game abantu bejongile, zange kwa-athekwa abantu be-Pirates. Kodwa ikwazile i-technical team ye-Pirates o-atheka i-Kaizer Chiefs. Always we know ke i-Orlando Pirates, if i-derby yi-home yayo, even i-dressing room, everything yenza unothanda, iyabhulisha. Kwa ukuya kwi-VIP section kuyintsokolo, kunzima, iyabhulisha. Ayonto i-right leyo. Ayonto i-right. uMr Khoza funeka iqala siphele wayijonga into eyenzekayo. Ifight unnecessary, ihlabathi lonke libukele, yenziwa yi-technical team ye-Orlando Pirates. Ayikho right loo nto kwi-football yase-South Africa. Ayikho right at all. Loo nto leyo ifuna ukhalinyelwa. Sibukele osukazi one day besokoliswa phaa si-security se-Orlando Pirates uba mabangene egrawundini. Iboss yeclub iliftwa isenziwa yonke into, kwathulwa kwabikho nto yenziwayo. Sibukele one day uMama Joy xa kwekungena ebaleni yi-security ye-Pirates, kwathuleka kwabikho nto yenzayo. Sibukele iPirates iphethe amaqanda abolileyo ingena estadium, ihamba iqhumfuza amaqanda nje yonke indawo, kwathuleka. Until iklabhu yase-Afrika ihambe iyoyiripota yona kwi-FIFA uba ngaba iPirates yenza into ezimdaka kooma-dressing room, amaqanda everywhere, kuyanuka phu. Apho kukho Orlando Pirates kuyanuka, bafaka into ezinukayo. UFIFA wathatha ingqalelo kwi-Orlando Pirates. uMr Khoza unid uba axelelwe, okanye uyabona, okanye unolwazi, aphendule uba why Orlando Pirates is bullying the PSL. Dango. Ndiyabuya ngoPeters.